Sapa mo komentator? 11, 15. 11 minum wasit. Iya, tadi. Salah. Woi. Woi, 12 sama. Yang bisa jangan lupa. Ini harus bagi 203 lagi. Iya. Bisa pasti dia. RAM-nya kecil, RAM. Hapus grup itu. Oh, hapus grup ya? Iya, grupnya. Wasit minum dulu. Ini sih, Bang. Ini sih. Poin 11 itu harus kaluar. Ini seng, wasit laju. Oh, mati, habis. Gitu. Pertandingan seru saja ya. Seru sama. Sama deng Marco. Iya, tapi bisa bapak kalau dong main acara ini mati. Iya, habis. Angka.